IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning to Idol Lawrence. Agatol tuloy, iti panagbalag, iti pulisya, iti publiko, iti panagananag, iti panagbalmaneho. Sabi ko sakit maniklikan, iti disgrasya. Ngayon, iti reto'y apagtapog, iti bulan, iti Marso. Nagsarnon, iti traffic accident na paspasamak, maniputik batok, at patingga iti pagutpod Ilocos sa Norte. Ngayon, mapagsiyata na Idol Lawrence, babaen, iti paganagkit, iti PNP Trabusar, iti cross helmet, kenti life vest, gusto kita maniklikan, iti nakaro, nga panakadangran, adagit tayo mabiktima, iti disgrasya, iti bukod tayo nga lugar. Iti nagpatnag, awan pa iti nipadanon nga report, manipod iti Provincial Police Office, barbaring agbaling ng talna, iti reto nagpatnag, gapu pa lang kada ito niget, ngayon da pa nagbumbantay, kada iti luglugan, nang runa kada ito kaskasero, wala tagdulumbat luglugan na itagdo mga pasit iti probinsya ti Ilocos sa Norte. So far, ay di kalman kita awan dagitay crime incident adalang iti BPI na pasama iti badok wagan pa lang kato iya panakadisgrasya iti iya panag-overtake iti may isang SUV. Yung iti pasukin Idol Lawrence adal ti may pagrup ang panagkitang iti bukod ba nga biyag iti may isang babae iti pasukin Ilocos sa Norte. Loktalan dati may isa nga kaanakan ti biktima nga dati napanamatasan na ilan iti tanged na usara iti paggalot iti karton ang napanda awagan dati ng sa nasumba at sugabuna ang napanda sinirit iti mismo pagtengan na ikimatang awag iti yagbiag na may basar iti post-mortem examination manipot ti RHU ako mo sa iti biktima kapag iti may pagurot nga inapanagpakamataya ano po iti kasta Idol Lawrence kung iti PNP manen masabong pakamo iti masaktan nga rin siya kada iti daan iti protection na problema sabi ko sa paniklikan iti panangkesal iti bukod nga biyaga no po iti kasta dati kita agbalin manen nga wake up call kada iti duma muna dari kita daan iti problema at panagbiag masapol nga i-share kada iti amamu sabi ko sa malayayan titagsan nga pampanutan sampang naman no niya tiga puna kada iti panangkesal iti bukod na biyaga iti may isang babae may isang misis nagtaon siya kapalawit o pata manipod iti nadakamat nga ini. Damag pala manipod ti kwarpo ti pulisya Idol Dennis Alitio Tatak IFM.